oleme üle tagasi siin Viljandis Oru tänaval, kus on siis taastame seda verandat ja mis ma siin teen, siin on siis see, et kuna ajalooliselt olid need palgid tahutud, aga meie kasutame kuivapuitu, kuna konstruktsiooni suleme kohe pärast seda, siis ma teen lihtsalt nii, et võtame saetud materjali ja ma tahun üle, et see on muidugi palju lihtsam. Aga kuna kui materjal on jälle omakorda nii-öelda kõvem materjal või tugevam materjal, siis seda tahuda on ebamugavam, et siis võrdub see umbes võib-olla tööga sama, mis kui sa võtad toore ja tahud ära, toore palgi. See põhikonstruktsioon on siis iseenesest klassikaline niisugune 6-tolline materjal, et see on siis natuke 15 cm korda 15 cm. Et vanasti oli siis tollides ja on niisugune hästi tavaline, et ongi selline 6 tolli korda 6 tolli. Täna on 5. jaanuar 2021 ja verandatöödega oleme siis palgitööde juures. Ja palgitööd alustasime. Nüüd oleme jõudnud juba siia katuse juurde, et palju enam minna ei ole. Siin mõned päevad veel. Aga üldist pilti nähes siis on näha, et võib-olla sihuke, mis siit võib öelda, et natuke üle poole konstruktsiooni läks ikkagi uuendumiseks ja pool ja umbes vana alles, aga üldiselt ei saa kurta, et õnneks jääb ikkagi piisavalt ka veel vana alles. Siin saab võib-olla sellest tegemisest saab siis rääkida ka, et klassikaline selline pruss-sõrestik konstruktsioon keeltappidega ikkagi oli, et alguses vaatasime, et on ainult sellised pool-poolega tapid, aga tegelikult on siin ikkagi postidel olid väiksed keeled sees, et sellised 5 centimeetrised ja taladel on klassikaline selline järsk nurgaga tuuletapiga tapp, et siin taladest ka, et siis 3 talast ühe saime natukene jätta, et 2 tükki olid päris mädad, et eks igal ühel või igal jupil nii-öelda on natukene siit ja sealt vaja uuendada, et siis kui vahepeal pääseme proteesimisega, vahepeal tuleb otsa üks uus jupp panna ja vahepeal tuleb siis kõik uued jupid panna. Keerame korraks siis ta näeb, mis siin all on. Siia. Vaata, tõmba tagasi. See on üks kuradi laua pleki juppe. Lükka nüüd uuesti. No nüüd läks. Siin praegu märgib siis sarika tapi pesa paika ja siis eelmise siin, et saada ühele kõrgusele, siis kasutab laserit.
sisse saame, kui me seal me roovi laudikku ära lõigata. See nurk on suht. Kui ma mööda panen alguses. Kas ta läheb? Ütleme, 1,5 senti tahaks sinna poole. Veel edasi. Ja, siis ta läheb. Võt veel paar mingi. Läksin. Nüüd ta tahab tagasi saada. Nüüd oleme esimesel korrusel uuesti tagasi ja siin on siis näha, et mis oli nüüd siis läänesein, et kus siis sai vahetatud ära alumine vöö ja postid, alguses vaatasime, et postid lähevad võib-olla kogu ulatuses, aga siiski sai siis siuke 80 sentimeetri ulatuses umbes alumised otsad lihtsalt ära vahetatud. All on siis keeltapiga tavaline 5 sentimeetri sügavune ja siis tavaline rusikareegel on siis, kui nüüd posti või ütleme jätku teha, et kas siis on talatapp või postitapp, et siis on 3 ristlõiget, et kui see on nüüd ütleme 15 sentimeetrit läbimõõdus, et siis see võiks olla vähemalt 45 sentimeetrit, et ta siis annaks selle piisava stabiilsuse. Siin iseenesest tuleb pärast laudist seina, et selle seinaga ei ole probleemi, et see siis annab kindlasti selle piisava jäikuse ära. Põhjaküljes siis oli kõige paremas olukorras, ainult vööpalk läks vahetusse, keskmised postid saime jätta ja nüüd, mis on siis idakülg, et see on siis oli juba ette näha ka, et ta kõige kurvemas olukorras, et siit praktiliselt siis antud külg läks kogu ulatuses uuendusse. Et kuna siit oli hästi tugevalt läbi sadanud ja siin olid juba omal ajal aknad ära vahetatud, olid ära mädanenud ja siis see konstruktsioon ka, kui avasime, et siin praktiliselt juba sees midagi peaaegu ei olnudki, et see siis tuleb praktiliselt täies ulatuses koopiana. Talade puhul siis 3 tala saime jätta, 1 läks vahetusse, aga ema tala, millele siis need talad toetuvad, mis on pandud siit seina äärde jooksma, siis seal läks ka siis meetri ulatuses vahetasime ära, et kuna see sein, seesama idapoolne sein oli täitsa mäda, et siis tuli ka esimene lõik ära vahetada, et ei olnud midagi enam teha.